Jones. Day. Yn ffigio ac yn twyll o McDonald mewn i'r cwrt at McLagan. McLagan! Ashley Morris yn un o dda i gwmpo lawr ar hwnna. Tafliad yn un hir fewn i'r cwrt. Cael ei fflic ymlaen. A Absalom! Oedd yr ergyd yna'n syth ato fe gan Wood. Ond Absalom yn neud yn dda gyda'r arbediad. Newydd mewn i'r tîm ers wythnos diwetha. Mae'r newid yna wedi talu tro yna. Kane Owen yn gyrru ymlaen. Kane Owen unwaith eto. Bobman yn yr gêm yma. Mae'r ergyd yna bron a taro nod Kane Owen. Seren a hanner cyntaf o bellfwrdd yn casglu'r bêl rhydd ac yn ergydion herio Absalom yn y gol. Sam Snaith cyfwyddo cyntaf ar eilydd. Mathu cadw'r bêl am hir. Kay McLagan heibio i Billy Borge. McLagan, Jarvis o'i flaen McLagan, mas at Day. Day yn ergydio ac yn y cyffyrddiad yna gan Ashley Morris i wythio i dros y trawst. A Barri wedi dechrau'r hanner ma'n dda a dyna yw'r gorau ni wedi gweld hyd yn hyn. Kane Owen. Yna Ryan Reynolds, cyfun o da nawr gan Pen-y-bont. Yn rhoi'r pwysau ar y Barri. Barri, methu a chlirio bell. Miles Davis, yn mynd o bell, Miles Davis! Heibio'r postyn oedd Absalom yn ymestyn amdani. Ond Miles Davis methu taro'r targed. Da gan Green. I ddwyn y bêl. Oddi wrth Ryan Reynolds. A Barri nawr yn ymosod. Yn y munud ola. Kane McLagan. Ar ochr y Cosby. Kane McLagan fewn i'r cwrt. Kane McLagan! A cyffyrddiad gan Ashley Morris gyda'i drod. Estyn amdani i arbed. Snaith. Pen ymlaen. Jojewski yn casglu. Jojewski yn sodi nôl at Harling. Harling. Cael ei blocio. Ac yn y diwedd, Ryan Reynolds. Dim stori Hollywood i Ryan Reynolds ar ddiwedd y gêm yma i ennill y pwyntiau i gyd i Pen-y-bont.